ini kayak gini, nggak tahu, tapi kita skip aja lah ya. Tapi kita cariin, kita nggak ngomong aja lah dulu. Bentar. Kita nextin langsung saja, dan sudah mulai melekat setting terlebih dahulu. Cuman kita iklan langsung ke skip. Kita apply easy terlebih dahulu, kita belum Kok di luar kelas ribut banget? Ada apa ya? Sorry banget, kecil kali suaranya. Hah? Rampok? Iya, kita harus cepet-cepet pergi dari sini. Tenang Bu, tenang. Biar aku yang beresin. Hah, siapa yang berani tinggal Tentang di sini? kapur ini tertenang. Oke, di sini kita disuruh keluar. Kita disuruh ngepek kunci dan mengalahkan musuh. Di sini aku langsung mengalahkan satu musuh dengan mudah. Dan di sini aku ketemu lagi musuh yang enak juga dimatiin. Lalu ini aku ketemu musuh lagi, tetapi musuhnya tidak susah ditonjok ya. Mata hitam. Dan ini kita memakai mode serius dan langsung meninggal. Ini masih bisa mode seriusnya, harus kita mesin dulu sampai selesai. Ultinya sudah habis ya, kita lawan seperti biasa aja. Lupa nggak ambil koinnya, tapi kita biarin, kita di sini cuma senang-senang terlebih dahulu saja. Nah di sini ada lagi. Di sini aku loncat terus dari tadi ya. Dan kayak gini nih musuhnya ini. Masa nggak ada musuh yang pro gitu ya? Itu aja ternyata. Biasanya di IZ itu ada yang pro loh itu. Kita coba lagi. Kita lihat apa bisa. Nah kita hilang pakai skill 2 nya. Kita lanjut pakai skill 3. Kalau kita mau coba pakai skill 1 mau tuhnya. Nah ini nih, kalau kita sekarang kita oke, di sini kita main jarak saja, kita kabur main jarak. Kalau kita dikeroyok nggak bisa ngapa-ngapain terlebih dahulu. Untuk masih bisa untuk berlari-lari, tapi aku mau jotos lagi. Kok apakah bisa? Kita mainnya tembak lalu kabur, tembak lalu kabur saja. Dan kita berhasil. Kita harus membariskan musuhnya terlebih dahulu.
ambil koinnya. Kita bisa keluar baru dari gua bilang atau batuk ya. Ini kita coba lagi. Kita ambil dulu energinya. Mana lagi nih preman lainnya? Lalu ini kita habisi terlebih dahulu. Kita berjalan, loncat dan berhasil. Kita bisa menang dan mendapatkan kuncinya. Nah, enak buat kalian dah. Caranya enak-enak atau mudah-mudah ya. Ada enak dan anjay, tadi bisa salto gitu ya. Nah, enak buat kalian dah. Kita lawan orang 3 lagi sekaligus, tapi ini mudah sekali terkena yang tadi. Nggak bisa diserang tapi sudah bisa. Kita bisa lolos kembali atau tidak. Dan di sini ada 2 malahan. Oke, kita nunduk lalu kepalanya. Dan di sini pun ada lagi. Apakah lagi kita akan menang? Terus, nah, apakah kita akan bakalan menang? Kita loncat dan jongkok-jongkok saja. Menyerang. Nah, enak buat Apakah kalian dah. bakalannya bisa? Ini. Nah, kita loncat atas palanya dan kita berhasil. Nah, ini ada apa? Kita coba dulu. Ada untuk HP. Jadi kita ratakan terlebih dahulu. Oke. Kita dapat apa ini? Oke, kita bakalan menang. Kita menang, yeay. Di sini kita malah iklan. Ntar dulu, nggak bisa di skip ya. Nah, ini kita ini. Loh, mana? Ntar. Coba ke shop terlebih dahulu dan iklan lagi. Kita pause. Dan di sini bajunya semua itu keren-keren, tapi harganya yang sangat-sangat tidak murah atau dinamakan sangat-sangat mahal. Kalau di baju, kalau di aksesoris kita coba lihat ya. Aksesorisnya ada Kakashi, ada kacamata, ada Mikey, Tanjiro, ini Suki, mata super heavy. Nah, ini skill yang overpower, mahal ya. Kita coba lagi lihat apakah ada yang murah. Cuma ini Suki yang murah.
lagi ke strike 1. Tuh langsung iklan. Dulu bakalan pakai yang easy, iklan lagi. Kita langsung tutupin iklan, tutup ya. Bang Bin ini tolong ilangin ini, cuma ini iklannya ya Bang Bin. Bisa main offline yang Bang Bin. Kita level 3 coba. Kalahkan musuh dan temukan kunci untuk keluar dari sekolah. Oke, mari kita temukan. Oke, di sini kita bakal dapat apa? Dan dapat apa itu namanya? Dapat sapu mama. Dan di sini kita langsung aja melawan musuhnya. Dan kita jam dulu sebentar ya. Bentar. Kita dapat diamond sama dapat itu ya. Kita coba untuk lawan dulu terlebih dahulu. Nah, itu kita sudah ninggalin satu. Kita coba pause dulu, tapi kita bakalannya memilih gitu ya. Oke, di sini btw baru saja. Nah, di sini kita berhasil untuk mengalahkannya. Apakah kita bakal bisa menang? Dan gamenya nanti akan gue berikan di akhir-akhir ya. Bentar. Oke, apakah kita bisa menang? Serang dulu terlebih dahulu. Kenapa kita bisa menang? Oke. Kita aman-aman aja ya. Nanti kita akan beritahu nama gamenya di akhir-akhir. Sorry lama pastinya. Oke. Kita coba buka petinya satu lagi. Dapat diamond, kita ambil dan diselesaikan. Kita coba ninggalin. Coba kita lagi. Oke, kita mendapatkan penambah HP. Kita lawan lagi. Kita dapat 100 koin per diamond. Kita dapat koin lagi dari 105 koin. Kita bisa melawannya orang tua ini. Oke, kita ambil energi. Kita berhasil menang. Ini dia gamenya. Tuh yang di bawah itu ya.